taklai 2023 chongmari Tiprasani bagwi belaino nangkukmani hwnwi khatung khachani bisingtwi thanai 16 January o vote riwi phaimani 27 Kalyanpur constituency TWF ni bukhuk Subholokhi Debbarma. Yagulo achomsano bini sak hamya wngwi bono twlangwi thango Khowai sakham nogo. Aboni yagulo belaino bini sak kebel hwnwi bono haino hai tesa GB sakham nogo twlangwi thangmani. Yagulo kaham kwrwng khaino tongwi tongmani. Phiyaba bini langmano bo narwgwi manliya, chasalni diboro bini langma chonani nangkha. Abo hai khaiwi khoroksa TWF ni bukhuk thwikha hwnwi khwnawi 27 Kalyanpur constituency ni Tipra Mothani wngwi batainai bukhuk Monihar Debbarma bini nukhungo thangwi kha khama yapharikha. Kheno chini kha khamani sal, chwng khoroksa chini TWF ni bukhuk kwmakha, bo o chini 27 Kalyanpur Pramod Nagar Bidhan Sabha ni booth number 54 ni khoroksa bo booth ni sodosyo tongmani. Vote rimani taini dino atkaisa bo sak hamya wngwi bono puila Khowai sakham nogo twlangkha. Aboni yagulo aro wngya wngwi GB sakham nogo twlangkha. Miya o bo bini langma chokha. Bono miya horo twi phaikhe, hwnkhe tini chwng bini nogo sokpaijak, tini hwnkhe bono tini Sunday, Robbar, tini bono bini paithakni naimung nairwknani bagwi chwng oro chini 27 Kalyanpur ni jara Bubagrani warriors rok phaijak, belai kheno kha khamu. Bo o watwi lwng wngya khe ba chini o booth committee no belai khe kaham khe naikolwi tongnai, tei chini TWF ni samung belai kaham khai tongnai chini bukhuk Subholokhi. Bo chwngno yakar kwlangmani bagwi chini belai kheno bwkha khamjak. Ang Kaitorni thani obono suri sannai je bini langmano chuknohao twlangwi bono khakchangma rithun. Chwng tai to kunu khaima nang kwrwi, tai bini nok nukhungni borok rokno bo ang haino obono khakchangma yapharo. Buma kwrwi phano chwng bo khoroksa TWF ni buma wngwi, tai ang o 27 Kalyanpur Pramod Nagaro batainai wngwi, Central Committee ni TWF ni bo ang khoroksa working president wngwi ang kok rio. Nini nwma norokno khibi kwlang phano chwng bo nini nwma no chwng norokno naikolnai, thwiyasak chwng norok bai tongnai halok bowi. Aboni bagwi o kokno no ang kwcharna muchungo. Tai jotto chini TWF ni Central Committee ni tai district block ni jotto bukhuk songno ang obono koinai. Phaidi norok bo o nukhungo phaiwi, watwi lwng kamio phaiwi chini bukhuk Subholokhini nukhungo phai bini sajwk hamjwk sajla sai tongo. Borokno khakchangma riphaina bagwi norok.